kaham, jotono no sari kaham. Khorang da phai kisa sabaidi. Ani video upload khaima rok tangwi khorang phaiya. Hai mang hinwi no comment khai tongbai jasio. Sari kaham jotono no. Phaibidi kisa sa tinini patimung twiwi Hejamara RD block khopjaknai 1 number Simna constituency. Phaibidi kisa kok salaino. Kisa share khaibai jadi o video no, like tei subscribe khlai chuba jadi aroni takhukno. Takhuk khoroksa hapaikha. Kisa comment khai sadi, omo khorang da phai phaiya. Kisa norokni comment mana muchung tongkha, khorang ba clear da phai phaiya. Khapangni mare kiching song, jotono no sari kaham. Khorang da kisa clear wng kisa please confirm khai di. Kisa comment khai ridi, khorang da phai phaiya. Khorang da phai kisa ang nai naina muchung tongkha ta. Karon miya rogo video rima rokbo sound kwrwi, khorang kwrwi, abo hai rokni mang no phaio. Hwnkhe kisa mane confirm khwnana muchungo ta khorang phano phai phaiya. Naidi, norokni bwskango tini kisisa kok sanani muchungma khe mosi. Tini Hejamarani patimungo je word kaisa tikhlaimani, o word no se ang kisisa norokni bwskango ang share khaina muchungmani. Aro tini chwng khwnamani BJP ni kaisa program Hejamara o. Rignai bakmung ta, tabuk bwskango to osa rok tongo ba hinwi baklai tongphu. Baklainani bagwi program mane songchajak hai te aroni BJP ni mondol ni joto committee bai. Hwnkhe tamo wngkha aroni khoroksa takhuk chwng news nukmani hwnkhe khe bo sao bo khe Tipra Motha kwlai phu. Bo ayang twi lai thangphuru je swngmani kok tini tamo tong oro hinwi swngmani kwbangma kok tera tera je tei dolsa BJP rok kok samani kok hinwi je sao ta news o. Tei kaisa kok hwnkha hwnkhe tabuk BJP ni phaising twi chwng khwnakha hwnkhe BJP rok khe sao direct phaiwi 20-25 jona hai phaiwi attack khai phaio hinwi sao ta. Hwnkhe tabuk khwnadi Tiprasa rok jotono BJP sao je 20-25 jona phai bisingo habwi attack khlai phaio hinwi sao. Tipra Motha khai oro tamo khailai, tamo tong hinwi swngma bai se kok tera tera sawi yak tisakha hinwi BJP rokno kok silsawi tong. Oro duita mane part wngwi tongo. Aroni bisingo kaisa jesa khe phano choose ma khainai. Correct choose ma khainai ta. Bo bahai correct choose ma khainai hwnkhe o ha sakao achai phaiwi borok mwnwisu jesa phano khaina nangnai hai se. Jesa phano khaina nangnai. Nwng CPM phano ma khainai, nwng BJP phano ma khainai, nwng Motha phano ma khainai, nwng Congress phano ma khainai, IPFT phano nwng ma khainai. Amo tongmani abo hai. Phiya ba takhuk tamo bo bwtwi saimanya, boni bumung khai bo khoroksa, Bipin Debbarma. GS Bipin Debbarma. Beko BJP ni youth ni de tamni ta, abo hai khe salaio ta. Bo khai tamo saka, Tipra Motha chwngno je attack khaimani, chwngbo borokno attack khainai. Direct ama khe kok sao ta. Tipra Motha chwngno attack khaikha, chwng tabuk borokno attack khainani. Nai naiyano abo hai ta. Kintu omo hai gotona rok kwbangma sara Tripura o no wngwi tongo. Nwng oroni bisingo kaisa point no kok samani bo tongo. A point tei kok samani khe mo se chwng IPFT, Tipra Motha, BJP alliance chwng khe tangwi walai bulai toklai wngna o kok sao ta. Alliance hwnkha hwnkhe tangwi Tiprasa Accord ni dabi choli tongnaikha hwnwi je somoyo Tiprasa Accord nini chukti potro wngwi samung mane khlaijaknani ba khlainani bagwi khorang twi salai tongphuru khai nwng khe borosa takhuk Bipin. Omo ani swngmung. Alliance hwnkha khai o je dabi amo bo to alliance no wngnai bwle. Aboni kok twi saphuru bo to nwng twi sana nang bwle. Implementation wngya tabuk bo wngkha illegal migrants ni twi haste o kunu karjokori khlaijakya. Nwng khe tang kok thaisa saimaya sa Bipin Debbarma. Nini a party amo tongola salsa jotono komorwi thangno. Nwng aphuru komornai, nwng Tipra hinwi komornai. Nwng aphuru nwng Motha khai hinwi nwng komor glak, nwng BJP khai hinwi nwng komor glak, CPM khai hinwi nwng komor glak. Nwng Tiprasa wngwi komorwi ma thangnai. Abo nwng sai tongkho je ang Tipra Motha se attack khai phuru, Tipra Motha no BJP rok bo nai tongla jobab rinai hinwi. Tini jodi no alliance ni hinwi no wngwi tongo hwnkha hwnkhe tangwi tini aro rignai baglai phuru, baglainai hinphuru tangwi Motha ni borok khobor maya ba. Aro bo to tongnai chairman, vice chairman, aro no tongnai nini president bo tongnai. Amo hai bakpari samung tei choli glak Tripura haste o hai se. Je somoyo Tiprasa Accord ni twiwi choba khlai tongo David Murasing, borom gwnang David Murasing, oroni hoite Delhi jora himwi phai tongo, himwi thangwi andolon khlai sokpaikha. Tangwi nwng thaisa kok saimaya sa. Party da aswk khe torjak bai ba, party no da aswk khe torjak bai ba. Party tini tongkhai khana kwrwi wng thanai. Tini tangwi teibo, teibo, teibo se wngnai kho hai se. Mo hai teibo se wngnai kho. Khasiya hwnkhe khasiya no khasi rinani bagwi onek kisu lama khlaijakna chance tongkho. Besi kok kwbang saya, aboni bagwi jotono no